وحيرة وتوجع. بسم الله الرحمن الرحيم. Стеган дахарехь хӀора стагана, цуьнан хӀора дийнахь тӀехӀоттош дерг хӀун ду делахь, сан дахарехь хӀун хир ду те? ТӀейогӀучу заман чохь хийла стага сагатдо-кх делахь, бахам дӀа а баьлла, къемалур вац те со, я хӀун хир ду те суна аьлла, я шен яхана хилла йолчу хен чохь шен хилла долу хӀуманна сагатдеш, оцу и бахьана долуш сингаттам лаьтташ хилла. И шадерг Дала Къуръан чохь хӀун боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن النفس لأمارة بالسوء. Бакъволу хьан дегӀ вочунца тӀом деш ду хьуна. Кхечу аятехь аьлла АллахӀ Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالسوء. Бакъволу шайтӀано шуна кӀеллаца, и кӀел тӀекхочур ю хьуна бохуш, оцунца тӀом до шуна, цул тӀаьхьа вочу хӀуманца тӀом деш ду хьуна и шайтӀа аьлла. ТӀаккха стеган мостагӀа цуьнан шен дегӀ а ду, цуьнан вочунца тӀом деш долу. Иштта цуьнан вон дерг дагаэхийта долу шайтӀа а ду, юха хӀара дуьне а ду. Оцу кхаамо стагана вочу хӀуманга, тӀаккха паргӀатонга а кхойкхуш ду, амма АллахӀ Дала массо а дика чу балхе, хьан дуьне а, хьан эхарт а декъала хир долуш долчу хӀумане кхойкхуш ду. ТӀаккха лоьраш хӀун боху стеган дукхох тӀе Ӏаткъам беш берг, цуьнан могушалла, цуьнан дахар ша ирсе ца хетийта дерг хӀун ду боху, стага дахана долуш долчу хӀуманна тӀехь цо сингаттам латтабарий, тӀейогӀуш йолчу хан чохь цо сагатдарий, и ши бахьана тера дара аьлла-кх стагана шен дахарехь ша ирс долуш ца хетийта, хӀокху дуьненан хазаллаша цунна ца гойта. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь муха аьлла, и цхьана аяте ойла йичи, тӀаккха оцу цхьана аятаца цо Ӏамал йичи стагана дуьне а, эхарт а ирсе хила тоьуш дара. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Хуучунна дӀахоуьйту бакъволу Делан гергара нахана, дикачу нахана, царна кхерам хир ма бац, я гӀайгӀане а хир ма бац уьш. Юха АллахӀ Дала билгал бо-кх уьш: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Уьш бара уьш, ийман диллина, Делах тешаш болуш, оцу АллахӀ Делах кхераш хила болу. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Царна кхаъ хир ма бу дуьненан дахарехь, эхартахь. ТӀаккха Делан гергара нах, дика нах уьш муьлш бу АллахӀ Дала билгал бина-кх: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Делаца ийман диллина, Делах кхераш хила болу нах бара уьш. Масала, ийман бохуш долу цхьана дашан маьӀна доккха маьӀна ду-кх иза, Делах кхерар аьлчи а доккха маьӀна ду. Хийла стага нахана хьалха цхьана стагана гур вара-кх со аьлла, хӀума дита тарло цо, юха къайлаваьллачул тӀаьхьа, делахь оцу стагана со гуш вац, къайлахь аса сайн луъург лело йиш ю аьлча, иштта лела а деш. Амма ийманний, Делах кхерарий цунна пайда хӀун бу? Стага нахана хьалха волуш ша ца деш дерг, ша висначу хенахь, ша висча а ца до-кх цо, делахь со АллахӀ Далла гуш ву алий, иштта къайлахь ша висча а стага оцу вочу хӀуманах юхаволуш ву. И ду ийман, и ду Делах кхерар. Цундела ийман бохуш долу хӀумий, Делах кхерар бохуш долу хӀумий, иза доккха хӀума ду. Стаг оцу тӀехь ларлахь, дӀаяхана хилла йолчу хӀумангахь, дӀаяхана хилла йолчу хан чохь шен хилла болу сингаттам а ойла дӀайоккхур ю цунна АллахӀ Дала. ТӀедогӀуш долчу хьалехь АллахӀ Дала хьал нислур ду цунна, сагатдойтур дац цуьнга, шен дахар ирсе хир ду цунна, цул тӀаьхьа эхартахь декъала хиллачарех хир ву иза. والحمد لله رب العالمين. تلك الشمائل لا تسل عن حسن.